pasos. ¿Por qué serán tan impacientes las mujeres? Siempre anticipándose a lo que va a suceder, vaticinando calamidades. Ay, pues lo soy, hijo. No, mujer, siempre te equivocas. Te dejas llevar por tu nostalgia de catástrofe. Es verdad, pero esta vez no me equivoco. Son muchos pies, Gertrude. ¡Qué bueno, qué bueno! Tra la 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 tra la la. ¿Ya ves? Los niños no mienten. ¿Verdad, tía Catalina? ¿Que alguien viene? Sí, lo supe desde la primera vez que vinieron. Tenía tanto miedo aquí solita. Creo que tiene razón. Gertrudis, Gertrudis, ayúdame a buscar mis metacarpios. Siempre los pierdo y sin ellos no puedo dar la mano. Usted leyó mucho, don Clemente. De ahí le viene el mal hábito de olvidar las cosas. Míreme a mí, completito mi uniforme. Siempre listo para cualquier advenimiento. Gatita tiene razón. Los pasos se oyen allá arriba. Se han detenido los primeros. A no ser que a los Ramírez les haya sucedido una desgracia. Esta vecindad ya nos ha hecho llevar muchos chascos. ¡Vi luz! ¡Vi un sable! ¡Otra vez a Miguel que viene a visitarnos! ¡Miren su lanza! Disculpe, doña Jesús, no se queje. Ya sabe que le enterramos así, en camisón. Fue por accidente. Oye, usted no me diga. No me diga esas cosas, por delicadeza. Nunca la ha tenido. Ay, mamá, si hubiera estado yo, ¿pero qué querías que hiciera? Clemente y las niñas. Las niñas. Pero usted nunca ha tenido delicadeza, le repito. ¿Enterrarme así en camisón? ¿Cómo se le ocurre? Me trajeron así. Señor Clemente, no se le ocurrió vestirme. Gatita, ven acá y púleme la frente. Quiero que me la dejes brillante como la estrella polar. Recuerdo el tiempo en que andaba yo por toda la casa como una centella, barriendo, corriendo de acá para allá, sacudiendo el polvo que caía en imaginarios torrentes de oro sobre el piano. Para luego, cuando ya cada cosa estaba reluciente como un cometa, romper el agua de mis cubetas puestas al sereno, bañarme con esa agua cuajada de estrellas de invierno. ¿Te acuerdas, Gertrudis? ¡Eso era vivir! Rodeada de mis muchachitos tiesos y limpios como pizarrines. Sí, mamá, y me acuerdo de tu corchito quemado para hacerte ojeras y de cómo exprimía tus limones para hacer toda la sangre. Las noches en las que te ibas al teatro con papá. Qué bonita te veías con tu abanico y con las dormilonas en las orejas. La vida es un soplo, hija. Cada que llegaba yo al pan. ¡Por piedad! Ahora no encuentro mi fémur. ¡Qué falta de consideración! Interrumpir a una señora. Yo vi a Catita jugar con él a la trompeta. ¡Ay! Tía Catita, ¿a dónde puso el fémur de Clemente? ¡Jesucita, Jesucita! ¡Me quieren quitar mi corretita! ¡Gertrudis! ¡Deja en paz a esta niña! Y en cuanto a ti te diré, no es malo que mi niña enfermara, pero sino la maña que le quedara. ¡No seas injusta! ¡Es el fémur de Clemente! ¡Fea, mala! ¡Te pego! ¡No es su fémur!
fresa y cornetita de azúcar. ¿No se lo habrá comido? Tu tía es insoportable. Ay, no lo sé, Clemente. A mí me perdió mi clavícula rota. Le gustaban los caminitos de car. Te conté que me caí, ¿verdad? Todos en la víspera habíamos ido al circo. Todo Chihuahua estaba en las gradas para ver a Ricardo Bell. De pronto apareció un equilibrista que nunca me he podido olvidar de ella. La mañana me fui a bailar sobre un pie, pues toda la noche había soñado que era ella. Ajá. No sabía que tenía bolsitos. Uno de niño no sabe nada. ¿Cómo me lo rompí? Digo siempre que fue mi primer hueso. Uno de niño hace cada cosa. No cabe duda. ¡Alguien llega! ¡Tenemos huéspedes! Cuando en tiniebla ríe la luna y en la laguna canta el alción. ¡Cállate, Vicente! ¡No es hora de cantar! Mira, estos inoportunos. En mis tiempos, la gente se anunciaba antes de caerle a uno de visita. ¿Y a quién nos traerán ahora? A uno de esos extraños que se casaron con las niñas. ¡Abate Dios a los humildes! Como dijera el pobre de Ramón, a quien Dios tenga en su santa gloria. Tú no cambiaste para bien, Jesucita. A todo le pones pero. Antes tan risueña que eras, lo único que te gustaba era bailar polcas. ¿Te acuerdas? Tu vestido rosa giraba y giraba. Y tu cuello estaba tan cerca de mi boca. ¡Cállate, primo Vicente! No me recuerdes de esas tonterías. Ay, ay, ay. ¿Qué dirá el pobre de Ramón? Él tan celoso que era. Y tú y yo aquí juntitos. Mientras él se pudre solo allá en el panteón de Dolores. Ay, ¡cállese, tío Vicente! Ay, va a provocar un disgusto. Ya le expliqué, doña Jesús, que en ese momento no tuvimos dinero para transportarlo. ¿Y las niñas? ¿Qué esperan para traerlo? A usted, como le repito, siempre le faltó delicadeza. Miren, alguien llega. Otra vez San Miguel que viene a visitarnos. Miren, miren su lanza. ¿Estamos completos? Pues ahora, ¡orden y nos amanecemos! Falta Muni y mi cuñada. Esos extranjeros siempre ocultándose. ¡Muni! ¡Muni! ¿Alguien viene? ¿No te da gusto, hijito? Igual es una de tus primas. Y podrás jugar y bailar como antes. Y así se te quita la tristeza. Muni estaba por ahí hace un momento. ¡Muni! ¡Hijito! ¿Oyes ese golpe? Así golpea el mar contra las rocas de mi casa. Ninguno de ustedes la conoció. Estaba sobre una roca alta como una ola, batida por los vientos que nos arrullaban por la noche. Remolinos de sal cubrían sus vidrios de estrellas marinas. La cal de la cocina se doraba con las manos solares de mi padre. Por las noches, las criaturas del fuego, del viento, del agua y de la sal entraban por la chimenea. Se acurrucaban en el fuego. Cantaban en la gota de los lavaderos. Tin, tan. Tin, tin, tan. Y el yodo se esparcía por la casa como el sueño. La cola de un delfín resplandeciente nos anunciaba el día, así, con esa luz de escamas y de corales. ¿Alguien viene, Jesucita? ¿Quién lo trae, Jesucita? ¿Doña Titeria o San Miguel? Espera, niña, vamos a ver. A mí me trajo Doña Titeria, ¿te acuerdas de ella? Tenía los dedos de algodón y no me dejaba respirar.
me acuerdo, niña. Cuando tú te fuiste, todo el patio de la casa se cubrió con pétalos morados. Mi mamá lloró mucho. Y nosotras las niñas también. Tontita, ¿qué no sabías que ibas a venir a jugar aquí conmigo? Ese día San Miguel escribió en el cielo con su lanza de fuego, Catita. Yo no sabía leer y lo leí. ¿Y es bonita la escuela de la señorita Simpson? Muy bonita, Catita. Mi mamá nos envió con unos lazos negros. Y tú ya no pudiste ir. ¿Y aprendiste el silabario? Para eso me iba a mandar mi mamá. ¿Y cómo es? ¿Quién será? Ay, Clemente. Ay. Son los pies de Lidia. Ay, qué bueno, hijita. Ay, que te moriste tan pronto. ¿Quién es Lidia? ¿Lidia? Es la hija de tía Gertrudes y de tío Clemente, Catita. Éramos pocos y parió la abuela. Y ya está acá toda la serie de nietos. ¡Cuánto mocoso! ¿Pues qué? ¿No el horno crematorio es más moderno? O al menos a mí me parece más higiénico. ¿Verdad, Jesucita, que Lidia es de mentiritas? Fuera bueno, mi niña. Y aquí hay lugar para todo mundo. Menos para el pobre de Ramón. ¡Papá! ¡Papá! ¡Mamá! ¡Mamá! ¡Muni! ¡Muni! Te veo muy bien, hija. ¿Y la abuela? No puede levantarse. ¿Te acuerdas que cometimos el error de enterrarla en camisón? Sí, Lili. Y aquí me tienes, acostada por sécula secularum. Ya ves, Lili, lo compuesta que siempre con mi mamá. Ay, hijita, ¿cómo no se te ocurrió traerme un vestido? El gris, el de los solanes de brocado, que tenía su rabito de violetas en el cuello. ¿Te acuerdas de él? Me lo ponía para las visitas de cumplir. Pero de los viejos nadie se acuerda. Cuando San Miguel nos visita, ella se esconde. ¿Quién eres, preciosa? Catita. ¡Ah, claro! La teníamos sobre el piano. Ahora está en casa de Vita. Qué tristeza cuando la veíamos tan melancólica. Pintada en su traje blanco. Se me había olvidado que estaba aquí. ¿Y no te da gusto conocerme a mi sobrina? ¡Dios, Vicente! También a ti te teníamos en la sala. Con tu uniforme. Y en una cajita de terciopelo rojo tu medalla. ¿Y de tu tía Eva no te acuerdas? Eva, claro, te recuerdo apenas, con tu pelo rubio tendido al sol. Y recuerdo tu sombrilla morada, tu rostro desvanecido bajo sus luces, como el de una hermosa ahogada. Y tu sillón meciéndose al compás de tu canto, después que ya te habías ido. La generosa tierra de nuestro México abre sus brazos para darte amparo, amoroso cobijo. Virtuosa dama, madre ejemplarísima, esposa modelo, dejas un hueco irreparable.
¿Quién te habla con tanta confianza? Es don Gregorio de la Huerta y Ramírez Puente, presidente de la Asociación de Ciegos. Válgame Dios, ¿y qué hacen tantos ciegos juntos? No entiendo por qué te tutea. Ay, mamá, es la moda ahora, tutear a los muertos. Pérdida crudelísima, cuya ausencia lamentaremos más tristemente con el paso del tiempo. Nos privas de tu avasalladora simpatía y dejas también a un hogar cristiano y sólido en la orfandad más atroz. Tiemblen los hogares ante la inexorable parca. ¡Válgame Dios! ¿Pero todavía anda por allá ese botarate? ¡Lo que no sirve abunda! Y ahora es el presidente de la banca, de la Asociación de los Caballeros de la Mesa Redonda, de la Bandera y del Día de la Madre. Solo la fe inquebrantable, la resignación cristiana y la piedad... ¡Siempre dice lo mismo don Hilario! ¡No es don Hilario, Catita! Don Hilario, hace la friolera de 67 años que se murió. Cuando a mí me trajeron, decía, voló un angelito. Y no era cierto, porque aquí estaba tan solita abajo. ¿Verdad, Vicente? ¿Verdad que yo no digo mentiras? Figúrense, llego aquí todo atarantado por los fogonazos, con mis heridas abiertas. ¿Y qué veo? A Catita llorando. ¡Quiero ver a mi mamá! ¡Quiero ver a mi mamá! ¡Ay, qué lata me dio esta niña! Con decirles que echaba de menos a los franceses. ¡Requiescat infache! Estuvimos mucho tiempo aquí solitos, porque no sabíamos qué pasaba, porque nadie vino nunca más. Ya te dije, Catita, nos fuimos a México. Luego vino la revolución. Hasta que un día llegó Eva. Tú dijiste que era extranjera porque no la conocíamos. La situación era un poco tirante. Eva no nos decía ni una sola palabra. También yo estaba asustada. Y además extrañaba a Muni y mi casa. Aquí todo estaba tan callado. ¿Y ahora qué hacemos? Esperar. ¿Esperar todavía? Te irás viendo, hijita. Verás todo lo que quieras ver, menos tu casa con su mesa de pino blanco y en la ventana las olas y las velas de los barcos. ¿No estás contenta, Lili? Sí, Muni, sobre todo de verte a ti. Cuando te vi aquella noche en el patio de la comisaría, tirado en la camilla entre los pies de los gendarmes, con tu pijama arrugada y tu cara azul, me pregunté por qué, por qué. También yo, Lili, tampoco yo había visto un muerto azul. Jesucita me contó después que el cianuro tiene muchos pinceles y solo un tubo de color, el azul. Ya dejen en paz a este muchacho. El azul le va muy bien a los jóvenes. ¿Por qué, prima Lili? ¿No has visto a los perros callejeros caminar y caminar banquetas? Buscando los huesos en las carnicerías llenas de moscas. ¿Y el carnicero con los dedos remojados en sangre a fuerza de destazar? Pues yo ya no quería seguir caminando banquetas atroces, ni buscar entre la sangre un hueso. Yo quería una ciudad alegre, llena de soles y de lunas. Una ciudad sólida, como la casa que tuvimos de niños, con un sol en cada puerta, una luna para cada ventana y estrellas errantes en los cuartos. ¿Te acuerdas, Lili? Tenía un laberinto de risas. Su cocina era cruce de caminos. Su jardín, cauce de todos los ríos. Y toda ella,
el nacimiento de los pueblos. Un hogar sólido, Muni. Eso mismo quería yo. Y ya sabes, me llevaron a una casa extraña. Y en ella no hallé sino relojes. Y unos ojos sin párpados que me miraron durante años. Yo pulía los pisos para no hallar las miles de palabras muertas que las tríadas barrían por las mañanas. Lustraba los espejos para borrar nuestras miradas hostiles. Esperaba que una mañana brotara de su azogue la mirada amor. Abría libros para abrir avenidas en aquel infierno circular. Bordaba servilletas con iniciales entrelazadas para encontrar el hilo mágico, irrompible, que hacen de dos nombres uno. Lo sé. Pero todo fue inútil. Los ojos furiosos no dejaron de mirarme nunca. Quisiera encontrar la araña que vivió en mi casa. Me decía a mí misma, con su hilo invisible, que une la flor a la luz, la manzana al perfume, la mujer al hombre. Cosería amorosos párpados a esos ojos que me miran. Y esta casa entraría en el orden solar. Cada balcón sería una patria diferente. Sus muebles florecerían. De sus copas brotarían surtidores. De sus sábanas, alfombras mágicas para volar al sueño. De las manos de mis niños, castillos, banderas y batallas. Pero no encontré el hilo. Me lo dijiste en la comisaría. En ese patio ajeno, lejos y para siempre del otro patio, en cuyo cielo un campanario nos contaba las horas que nos iban quedando para el juego. Sí, y en ti guardé el último día en que fuimos niños. Después, solo quedó una Lidia sentada de cara a la pared, esperando. Tampoco yo pude crecer, vivir en las esquinas. Yo quería mi casa. También yo, Muni, hijo mío, quería un hogar sólido. Tanto que el mar lo golpeara todas las noches. ¡Bum! ¡Bum! Y él se riera con la risa de mi padre, llena de peces y de redes. ¿No estás contenta, Lili? Hallarás el hilo y hallarás la araña. Ahora tu casa es el centro del sol, el corazón de cada estrella, la raíz de todas las hierbas, el punto más sólido de cada piedra. Sí. ¿Y luego? Sí. Todavía no lo sabes. Pero de pronto, no necesitas casa. Ni necesitas río. No nadaremos en el Mezcala. Seremos el Mezcala. De pronto tendrás mucho frío. Serás la nieve cayendo en ciudades desconocidas. Cayendo en tejados grises. ¡Y gorros rojos! A mí lo que más me gusta hacer es ser pompón en la boca de una niña o cardillo para hacer llorar a los que leen cerca de una ventana. No te aflijas cuando tus ojos empiecen a desaparecer, porque entonces serás todos los ojos de los perros mirando piezas. ¡Ay!
Ojalá y nunca te toque ser ojos ciegos, que fue ciego en lo más profundo de los mares. Es una experiencia terrible. Es como ver y no ver. También te asustaste mucho cuando el gusano te entraba y salía por la boca. Pues para mí lo peor ha sido ser el puñal del asesino. Ya volverán las tusas. No grites cuando tú misma corras por tu cara. No le cuente todo eso. La van a asustar. Da miedo aprender a hacer todas las cosas. Sí, sobre todo que en este mundo apenas uno aprende a ser ser humano. El viento que abre todas las puertas que no abrí, que sube el remolino las escaleras que nunca subí, que recorre las calles para mi traje de oficial y que levanta las faldas de las hermosas desconocidas. ¡Ah! ¡Frescura! ¡Pícaro! La lluvia sobre el agua. ¡Ah! Leño en llamas. ¿Oye? ¡Aúlla un perro! ¡Ah! ¡Melancolía! La mesa donde comen 9 niños. ¡Soy el juego! ¡Cogollito fresco de una lechuga! ¡Centella que se hunde en el mar negro! Un hogar sólido. Eso soy yo. Las losas de mi tumba.